Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулилләһ. Ағай-эне ҡәрҙәштәр, шулай итеп беҙ үткән ултырышларыбыҙҙа һөйләшеп киттек инде. Аллаһ Тәғәләнең барлығын иҫбат итеүсе ҡайһы бер ҡәтғи, йәғни һис шикһеҙ дәлилдәр хаҡында, дәлилдәр хаҡында. Әлбиттә, беҙ буның турала һөйләшмәҫ инек. Һөйләшмәҫ инек, сөнки Аллаһ Тәғәләнең барлығы көн күк асыҡ. Һәр бер аҡыл эйәһе белергә тейеш, аңлай Аллаһ Тәғәләнең барлығын. Һәм быны белер өсөн юғары белем йорттары тамамлау шарт түгел. Хатта шарт түгел уҡый яҙа белеү һәм һанай белеү. Быны әлбиттә бәләкәй бала, сабый бала яҡшы аңлай. Яҡшы аңлай. Аллаһ Тәғәләнең барлығын бик яҡшы аңлай. Әйттек бит инде, һәр бер эшләгән эштең нәтижәһен күреп, беҙ аңлайбыҙ шул эште башҡарыусы бар икәнен. Инде бының турала беҙ күп һөйләшмәҫ инек, ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөнгө көндә күп халҡыбыҙ шул атеизм дине менән тәьҫирләнә. Атеизм дине менән, бысраҡ дин, ялған дин менән тәьҫирләнеп, Аллаһ Тәғәләнең барлығын инҡар итәләр. Шуның өсөн дә беҙ шул ваҡытыбыҙҙы алдыҡ иҫбат итергә Аллаһ Тәғәләнең барлығын. Әлхәмдүлилләһ, бының турала күп һөйләшергә була, ләкин шул әйткән һүҙҙәребеҙ менән ҡәнәғәтләнеп торабыҙ, шул етәрлек. Аллаһ Тәғәлә насип итһә. Хәҙер инде ағай-эне беҙҙең артабанғы бер һорау тыуа. Бер һорау тыуа. Иғтибар менән генә тыңлайыҡ. Аллаһтың бар икәнен белеү генә етәме кешегә үҙен мосолман тип әйтер өсөн? Аллаһ Тәғәләнең барлығына ышанам, мин мосолман тип әйтергә шул етәме? Яуап, әлбиттә, юҡ. Әлбиттә, юҡ. Шунан инде тағын бер һорау тыуа. Шуның өҫтөнә тағын бер һорау тыуа. Улай булғас, тағы ла нимә белергә кәрәк Раббыбыҙ хаҡында, Аллаһ Тәғәлә тураһында тағы нимә белергә кәрәк мосолман булыр өсөн? Яуап, белергә кәрәк ҡайһы бер мөһим әйберҙәрҙе. Ҡайһы бер мөһим әйберҙәрҙе Аллаһ Субхана Тәғәлә үҙе хаҡында хәбәр иткән. Үҙе хаҡында хәбәр иткән ҡайһы бер мөһим әйберҙәрҙе беҙ белергә тейешлебеҙ. Беренсенән, Аллаһ Тәғәләнең Раббы булараҡ, беҙ бит әйтәбеҙ, Раббыбыҙ Аллаһ тип әйтәбеҙ. Шулай бит? Раббы булараҡ ҡайһы бер үҙенсәлектәре һәм эштәре хаҡында белергә тейешбеҙ. Эштәре һәм сифаттары хаҡында белергә тейешбеҙ. Быларҙы ҡаян беләбеҙ беҙ? Былар хаҡында Аллаһ Тәғәлә үҙе беҙгә хәбәр итә. Үҙе беҙгә хәбәр итә. Раббы тигән һүҙ ғәрәп һүҙе. Ғәрәп һүҙе ул инде аңлата хужа, барлыҡ нәмәнең хужаһы тигәнде аңлата. Барлыҡ нәмәнең хужаһы, русса әйтмешләй, Господь була. Господь тип тәржемә ителә. Һәм дә Раббы булараҡ Аллаһ Субхана Тәғәләнең ҡайһы бер эшмәкәрлектәрен, эштәрен һәм сифаттарын беҙ белергә тейешбеҙ. Шул Раббы тигән мәғәнәгә инеүсе. Беренсенән, Раббы кем ул? Ул беренсенән барлыҡҡа килтереүсе. Барлыҡҡа килтереүсе, юҡтан бар итеүсе. Инде беҙ уның турала үткән ултырышларыбыҙҙа күп һөйләштек. Аллаһ Субхана Тәғәлә юҡтан бар итеүсе икәнен. Шунан инде Раббылыҡ эшмәкәрлегенә тағы нимә керә? Аллаһ Тәғәлә барлыҡҡа килтереп, былай ғына ҡалдырмаған, ул үҙенең барлыҡҡа килтергән мәхлүкләренең хаҡ хужаһы. Хаҡ берҙән-бер хужаһы. Ягъни бөтөн мәхлүкләр, олоһо, кесеһе лә, ҙурыһы ла, барыһы ла Аллаһ Тәғәләнең мөлкәте булып тора. Беҙ ҙә һеҙҙең менән кешеләр барыбыҙ ҙа Аллаһ Тәғәләнең мөлкәте. Аллаһ Тәғәләнең мөлкәте. Ул беҙҙең Раббыбыҙ, беҙҙең хаҡ хужабыҙ. Хаҡ хужабыҙ. Ул беҙгә йән биргән, ул беҙгә йәшәү биргән һәм ул беҙҙе, беҙҙең йәшәүебеҙҙе аласаҡ һәм ул беҙҙе яңынан ҡиәмәт көндә терелтәсәк. Уға был һис тә ҡыйын түгел. Шулай уҡ Раббыбыҙ булараҡ ул бар нимәне тәртипкә һалыусы һәм уның менән идара итеүсе. Идара итеүсе һәм һәр бер нәмәне Күктәрҙе һәм ерҙе юҡҡа сығыуҙан, юғалыуҙан һаҡлап тороусы, тотоп тороусы. Тыңлайыҡ, Раббыбыҙ нимә тип әйтә? Инналлаһа юмсикус самавати вал арда ан тазула. Фатир сүрәһенең 41-нсе аяты. Уның мәғәнәһе: хаҡлыҡта Аллаһ Тәғәлә күктәрҙе һәм ерҙе юғалыуҙан тотоп тороусы, ти. Тотоп тора юғалыуҙан. Әгәр ҙә инде Раббыбыҙ ер һәм күктәрҙе, шул бөйөк мәхлүктәрҙе күҙ асып йомғансы ҡалдырһа, улар юҡҡа сығырҙар ине. Улар юғалырҙар ине. Ләкин Аллаһ Тәғәлә һәр ваҡыт уларҙы һаҡлап тора, тотоп тора, улар юҡҡа сыҡмаһын өсөн. Улар юҡҡа сыҡмаһын өсөн. Һәм Аллаһ Тәғәлә был һис тә ҡыйын түгел. Һис тә ҡыйын түгел. Шулай уҡ Аллаһ Субхана Тәғәлә бар мәхлүктәренә, тере йән эйәләренә ризыҡ биреүсе, ризыҡ менән тәьмин итеүсе. Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә: "Вама мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризқуха". Аяттың мәғәнәһе: Аллаһ Тәғәлә барлыҡ йән эйәләренә, ер йөҙөндәге йән эйәләренә ризыҡ биреүсе, ти. Ризыҡ биреүсе, ризыҡ менән тәьмин итеүсе, ти. Ягъни Аллаһ Субхана Тәғәлә русса әйтмешләй гарантия бирә, үҙенең барлыҡҡа килтергән йән эйәләрен һәр береһен ризыҡ менән тәьмин итергә. Субханаллаһ. Ҡарайыҡ, ер йөҙөндә ниндәй генә мәхлүкләр юҡ. Ниндәй генә йән эйәләре юҡ. Кешеләр, буралары, ҡайһы берҙәренең оҙонлоғо 30 метр, ҡайһы берҙәренең ауырлыҡлары бер нисә тонна, ҡайһы берҙәренең ауырлыҡлары бер нисә миллиграмм, ҡайһы берҙәренең хатта миллиграммларҙан да, милли-миллиграммларҙан да аҙыраҡ. Һәр береһенең үҙенең эргәһендә ризығы йөрөй. Кесе генә хайуан булһынмы, ҙур хайуан булһынмы, бөжәктәрме, ҡоштармы, һәр береһе үҙенең ризығын ашап, туҡланып, эсеп йөрөй. Һәр ваҡыт тамағын туйҙырып йөрөй. Аллаһ Тәғәлә уларҙы былай ғына барлыҡҡа килтермәгән, барлыҡҡа килтергән уларҙың эргәһендә ризыҡларын. Береһе үҫемлек ашай, береһе ер ашай, ҡайһы бер ҡортлар тупраҡ ашап йәшәйләр, ҡайһы берҙәре ағас ашай, ҡайһы берҙәре үҫемлек ашай, ҡайһы берҙәре ит ашай, ҡайһы берҙәре балыҡ ашай. Һәр береһенә үҙенең ризығы бар. Үҙенә етерлек, үҙенә көн күрерлек ризығы бар. Аллаһ Тәғәлә уларҙы тәьмин итә. Ризыҡ менән тәьмин итә. Беҙ ҙә шул һанға керәбеҙ. Вама мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризқуха. Юҡ ер йөҙөндә йән эйәһе Аллаһ Тәғәлә өҫтөндә уларҙың ризығы булмаған. Аллаһ Тәғәлә өҫтөндә уларҙың ризығы булмаған, ти. Әгәр ҙә һүҙмә-һүҙ тәржемә итһәк, аяттың мәғәнәһе шулай була. Шулай уҡ Аллаһ Субхана Тәғәлә йән биреүсе һәм үлем биреүсе, йән биреүсе һәм үлем биреүсе. Шул була инде Аллаһ Тәғәләнең Раббы булараҡ ҡайһы бер эштәре, үҙенсәлекләре. Һәм беҙ уларҙы белергә тейешбеҙ, уға иман килтерергә тейешбеҙ. Шулай уҡ белергә тейешбеҙ, Аллаһ Тәғәләнең ошо эшмәкәрлекләрендә ярҙамсы юҡ һәм тиңдәше юҡ икән. Ул берҙән-бер Раббы, берҙән-бер юҡтан бар итеүсе, ризыҡ биреүсе, идара итеүсе, һаҡлаусы, үлем биреүсе, йән биреүсе һәм башҡа эшмәкәрлекләрҙе. Шуларҙа Аллаһ Тәғәләнең тиңдәше юҡ һәм ярҙамсы юҡ икәнен беҙ белергә тейешбеҙ. Һәм шуға иман китерергә тейешбеҙ. Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Ҡул ағайраллаһи әбғи раббан ва һуа раббу кулли шәй". Әл-Әнғам сүрәһенең 164-нсе аятында әйтте: "Я Мухаммад", кемгә мөрәжәғәт итә? Үҙенең расуленә. Расуленә әйтте: "Мухаммад, ә Аллаһтан башҡа үҙемә Раббы теләйемме?" ти. Бит ул бар нәмәнең Раббыһы, ти. Аллаһ Тәғәлә бар нәмәнең Раббыһы була тороп, башҡа Раббы үҙемә теләйемме, ти. Инде тыңлайыҡ. Аллаһ Тәғәлә хәбәр итә шәхес хаҡында, тарихи шәхес ул фараон, ғәрәпсә Фирғаун, ягъни Египеттың элекке замандағы, боронғо замандағы бер батшаһы хаҡында. Ул батша инде бик золом ҡылыусы була. Золом ҡылыусы һәм Аллаһ Тәғәләнең барлығын инҡар итеүсе була. Фирғаун Аллаһ Тәғәләнең барлығын инҡар итеүсе була. Һәм әйткән була үҙенең халҡына: "Ана раббукумул а'ла" тип. Мин һеҙҙең бөйөк Раббығыҙ тип әйткән булған. Һәм талап иткән үҙенең халҡынан уға ғибәҙәт ҡылһындар тип. Инде уның халҡы аңа ғибәҙәт ҡылған булғандар. Инде Аллаһ Субхана Тәғәлә уға ебәрә ике расулын, ике пәйғәмбәрен. Улар Муса һәм Һарун, ике ағай-эне, ағалы-энеле. Аллаһ Тәғәлә ебәрә уларҙы Фирғәүенде һәм уның халҡын саҡыр хаҡ дингә дип. Хаҡ дингә, Аллаһ Тәғәләгә буйһонорға, Аллаһ Тәғәләгә баш эйергә. Аллаһ Тәғәләнең ысын Раббы икәнен иҫбат итергә. Һәм Муса ағаһы менән Һарун исемле ағаһы менән киләләр Фирғәүенгә, уны өндәй башлайҙар. Аллаһ Тәғәләгә, Аллаһ Тәғәләгә ғибәдәт ҡылырға өндәй башлайҙар. Ләкин фараон тиҫкәрелек күрһәтә. Әлбиттә, ул ышана Аллаһ Тәғәләнең барлығына. Үҙе Раббы түгел икән, үҙе мәхлүк икәнен бик яҡшы аңлай, ләкин тиҫкәрелеге менән, тәкәбберлеге арҡаһында теле менән быны инҡар итә. Һәм ул һорау бирә Муса менән Һарунға. Уларҙы нишләтергә теләй? Яңылыштырырға теләй, һүҙ көрәштерергә теләй, әйтә инде. Бының турала Аллаһ Тәғәлә хәбәр итә Ҡөрьәндә. Ҡалә фәмән раббукума я Муса? Ягъни Фирғәүен әйтә, һеҙҙең Раббығыҙ кем ул, Муса тип һорай. Ягъни мыҫҡыл итеп, көлөп әйтә, кем һеҙҙең Раббығыҙ тип. Һәм Муса шундай яуап бирә, әлбиттә, пәйғәмбәр ул, Аллаһ Тәғәлә уға ғилем биргән һәм Аллаһ Тәғәлә уға хикмәт биргән. Ул шундай яуап бирә, һүҙ көрәштереүсегә сығанаҡ ҡалдырмай. Сығанаҡ ҡалдырмай, фәҡәт нимә ҡалдыра, уға бирелергә тура килә. Һәм ул әйтә, Ҡалә раббуна аллази аъта кулла шәйин халҡаһу ҫумма һәдә. Таһа сүрәһенең 50-нсе аятында. Ягъни мәғәнәһе, иғтибар итегеҙ, инде ғәрәп теленән тәржемә итеү бик ауыр һүҙмә-һүҙ, шуңа инде беҙ тырышабыҙ мәғәнәһен тулайым һеҙгә аңлатырға. Әйтте инде Раббыбыҙ, ул бар нәмәгә үҙенең үҙенсәлеген биреүсе ти. Ягъни барлыҡҡа китерә бар һәр нәмәне үҙенең үҙенсәлеге менән. Ҡояшты түңәрәк иткән һәм уны эҫе иткән. Ай түңәрәк, ләкин һалҡын. Ҡояш ҡыҙҙыра һәм яҡтырта. Шулай ҡошлар осоусы, хайуандар урманда йәшәүсе. Һәр бер мәхлүккә үҙенең үҙенсәлеген биргән, үҙенең сифаттарын биреп, ثم һәдә ти, һәр береһен үҙ юлы менән ебәреүсе ти, үҙ юлына күндереүсе. Субханаллаһ. Ягъни һәр бер мәхлүккә үҙенең үҙенсәлеген биреп бар итә һәм үҙенең юлынан ебәрә. Һәр бер нәмә үҙенең юлынан бара. Бер мәхлүк һыуҙа йәшәй, бер мәхлүк урманда йәшәй, бер мәхлүк тауҙа йәшәй, бер мәхлүк ер аҫтында йәшәй. Һәр береһенең үҙенең үҙенсәлеге бар һәм һәм беренең үҙенең юлы бар һәм ризығы бар. Һәм Фирғәүен быға бер нинди дә яуап бирә алмай. Бер нинди дә яуап бирә алмай. Әлхәмдүлилләһ. Һәм был инде Раббының бөтөн сифаттарын беҙгә аңлатып китә ошо аятта. Инде Аллаһ Тәғәлә бар нимәне бар итә. Һәр береһенең үҙенең ҡиәфәте менән, һәр береһенең үҙенең үҙенсәлекләре менән, үҙенең миҡдары менән. Берәүҙәр ҙур, берәүҙәр бәләкәй. Һәм һәр береһен үҙенең юлы менән ебәрә. Үҙенең юлы менән ебәрә. Субханаллаһ. Был инде һәр бер Аллаһ Тәғәләнең Раббы булараҡ эшләгән ғәмәлдәре хаҡында уйлаһа, уның сикһеҙ ҡөҙрәте тураһында беләбеҙ. Былар инде барыһы ла Аллаһ Тәғәләнең сикһеҙ ҡөҙрәтенә һәм белеменә дәлил. Белеменә һәм сикһеҙ ҡөҙрәтенә дәлил. Субханаллаһ. Һәм дә инде Аллаһ Субхану Тәғәлә беҙ әйттек бит инде, үлтереүсе һәм терелтеүсе. Ягъни юҡтан тере йән барлыҡҡа килтереүсе. Инде беребеҙ ҙә юҡ инек был донъяла. 100 йыл элек беребеҙ ҙә юҡ инек, беребеҙҙе лә берәү ҙә иҫкә алмай ине. Юҡлыҡ инек беҙ. Ләкин Аллаһ Субхану Тәғәлә юҡлыҡтан, үле нимәнән, мәхлүкләрҙән беҙҙе барлыҡҡа килтерҙе тере йәнле итеп. Тере йәнле, күҙле, ҡолаҡлы, хәрәкәт итеүсе, йылмайыусы, көлөүсе итеп беҙҙе бар итте. Беҙҙе бар итте. Ягъни беҙгә тормош бирҙе, беҙгә йән бирҙе. Һәм Аллаһ Субхану Тәғәлә беҙгә ниндәйҙер миҡдар ваҡыт биргән, һәм шул ваҡыт етеү менән Аллаһ Тәғәлә беҙҙе үлтерәсәк, беҙгә үлем ебәрәсәк. Аллаһ Тәғәләгә был һис шикһеҙ, һис ауыр түгел. Инде Аллаһ Субхану Тәғәләнең һүҙҙәренә ҡолаҡ һалайыҡ. Һуәлләзи әхйәкүм ҫуммә юмитукум ҫуммә юхйикум. Иннәл инсана ләкафур. Әл-Хаҗ сүрәһенең 66-нсы аяты. Уның мәғәнәһе, ул һеҙҙе тере итте, ти. Ул һеҙҙе, ягъни Аллаһ Тәғәлә һеҙҙе тере итте, шунан ул һеҙгә үлем бирәсәк. Шунан һеҙҙе кире терелтәсәк ҡиәмәт көнөндә. Дөрөҫлөктә, ти, Аллаһ Тәғәлә әйтә, кеше ышанмаусы ди, тиҫкәреләнеүсе. Ягъни күпселек кеше, дөньялағы кешеләр быны инҡар итәләр. Быны инҡар итәләр. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Ва хуаллази юхйи ва юмиту ва лаху ихтилафул ләйли ван нахар, афала таъқилун?" Әл-Муъминун сүрәһенең 2-нче аяты. Уның мәғәнәһе: ул терелтеүсе һәм үлем биреүсе, һәм көн менән төндө алыштырыусы. Уйланмайһығыҙмы ни? Уйланмайһығыҙмы ни йәки аҡылығыҙҙы йөрөтмәйһегеҙме ни? Аллаһ Тәғәлә әйтә. Шунан Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Хуаллази юхйи ва юмиту фа иза ҡаза амран фа иннама яҡулу лаху кун фаякун." Ғафир сүрәһенең 68-нче аяты. Ул терелтеүсе һәм үлтереүсе. Әгәр берәй нәмә булыуын теләһә, фәҡәт бул тип әйтә, һәм ул әйбер шундуҡ була. Уға бул тип кенә әйтә, һәм ул була. Аллаһ Тәғәлә беҙҙең булыуыбыҙҙы теләгән. Әйткән бул тип, һәм беҙ булғанбыҙ, барлыҡҡа килгәнбеҙ был донъяға. Һәм кешенең, әйттек бит инде, Аллаһ Тәғәләгә теләгән, билдәләгән ваҡыты килеп еткәс, Аллаһ Тәғәлә бул тип әйтәсәк, һәм кешегә көтмәгәндә, көтмәгәндә үлемдең берәй сәбәбе киләсәк. Үлемдең берәй сәбәбе киләсәк. Инде үлемдең сәбәптәре бик күп. Беҙҙең күҙебеҙҙең алдыбыҙҙан үтеп тора шул ваҡиғалар. Ҡайһы бер кеше авария арҡылы үлә. Ҡайһы бер кеше, ягъни йығылып үлә. Йығылып башын бәреп үлә. Ҡайһы бер кеше төрлө-төрлө ауырыуҙар сәбәпле үлә. Ҡайһы бер кеше инде ҡартлыҡ менән үлә. Һәм башҡа сәбәптәр, һәм башҡа сәбәптәр. Барыһы ла Аллаһ субхана тәғәлә ваҡыт иткәс кешегә ебәрә үлем сәбәбе. Инде был донъянан кеше һис шикһеҙ сығып китәсәк. Куллу нәфсин заиҡатул мәүт ти Аллаһ Тәғәлә әйтә. Һәр бер нәфсе үлем татыясаҡ тигән. Һәр бер тере йән үлем татыясаҡ тигән Аллаһ Тәғәлә әйтә. Әфәлә тәъқилун? Һеҙ аҡыл йөрөтмәйһегеҙме ни ти Аллаһ Тәғәлә әйтә. Инде был һанап үткән нимәләр барыһын да, әлбиттә, барыһын да һанап үтә алмайбыҙ, беҙҙең ваҡытыбыҙ әҙ. Аллаһ Тәғәләнең үҙенсәлекләре. Уға унда бер тиңдәше лә, ярҙамсылары ла юҡ был эшләрендә. Сөнки ул Раббы. Раббы, беҙ быны белергә тейешбеҙ һәм быға иман китерергә тейешбеҙ. Тағы ла һорау, ағайын, тағы ла бер һорау. Кешегә мосолман булыр өсөн Аллаһ Тәғәләнең берҙән-бер Раббы икәнен таныу ғына етәме? Берҙән-бер барлыҡҡа килтереүсе, ризыҡ биреүсе, үлтереүсе, терелтеүсе, идара итеүсе, бөтөн эшләрен белеп иҫбат итеү, шуға ышаныу ғына етәме, әллә юҡмы? Яуап: әлбиттә юҡ. Әлбиттә юҡ. Инде кешелек тәү башлап барлыҡҡа килтерелгәндән бирле бер халыҡ та быны инҡар итмәне. Аллаһ Тәғәләнең барлығын, уның берҙән-бер Раббы икәнен бер халыҡ та инҡар итмәне, бөтәһе лә бар икәнен беләләр ине. Хатта аҙашҡан, юлдан яҙған, көфөрлөккә кереп киткән халыҡтар ҙа быны беләләр ине. Беләләр ине һәм быны иҫбат итәләр ине. Инде Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Вәлә ин сәәлтәһум ман халаҡас самавати вал арда ва саххараш шамса вал ҡамара ла яҡулунна Аллаһ фа анна юфакун." Ягъни, әгәр ҙә уларҙан һораһаң ти, эй Мөхәммәд, һин уларҙан һораһаң ти, ягъни был аҙашҡан, көфөрлөккә батҡан, Аллаһ Тәғәләгә буйһонмаған халыҡтан һораһаң ти, кем күктәрҙе һәм ерҙе барлыҡҡа килтереүсе тип, һәм ҡояшты, айҙы буйһондорҙо тип, улар шунда уҡ яуап бирерҙәр ти. Шунда уҡ уйланмайынса яуап бирерҙәр Аллаһ тип. Аллаһ тип. Субханаллаһ. Ҡарағыҙ әле, улар Аллаһтың барлығына ышанғандар һәм ул берҙән-бер барлыҡҡа килтереүсе, идара итеүсе икәнен белгән булғандар, ләкин улар көфөрлөктә булғандар, аҙашыуҙа булғандар. Һәм Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Фа анна юфакун", улар ниндәй алданыуҙа ти. Ягъни шуларҙы белә тороп, шул нимәләрҙе белә тороп, ниндәй ғәмһеҙлектә улар, ниндәй алданыуҙа ти. Ни өсөн улар Аллаһҡа бер үҙенә генә ғибәҙәт ҡылырға, уға буйһонорға баш тарталар ти. Субханаллаһ. Шулай булғас, быны белеү генә етмәй икән мосолмандар өсөн. Етмәй. Шундай һорау тыуа. Былай булғас, нимә кәрәк һуң? Нимә белергә тейеш кеше ысын мосолман булыр өсөн? Мосолман булыр өсөн. Яуап: ул белергә тейеш Аллаһы Тәғәләнең берҙән-бер табыныуға лайыҡлы зат икәнен белергә тейеш һәм быны иҫбат итергә тейеш. Үҙенең тәне менән һәм теле менән һәм йөрәге менән быны иҫбат итергә тейеш. Ягъни Аллаһ Тәгалә берҙән-бер иләһ, хаҡ иләһ икәнен белеп, йөрәге, теле һәм тәне менән шуны иҫбат итергә тейеш. Нимә ул иләһ? Иләһ ул табыну заты. Табыну заты. Русса әйтмешләй божество була. Божество була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фә'ләм әннәһу ла илаһа иллаллаһ вәстәгфир лизәмбик". Бел ти, Аллаһтан башҡа бер иләһ тә юҡ икәнен һәм гонаһтарыңа кисереү һора ти. Һора ти Аллаһ Тәгаләнән. Беҙ инде әлхәмдүлилләһ Аллаһтың рәхмәте менән килеп еттек исламның төп маҡсатына. Ул инде бер Аллаһты ғына табыныуға, ягъни ғибәҙәткә лайыҡлы зат итеп таныу һәм уны бер үҙенә генә ғибәҙәт ҡылыу. Шуны иҫбат итеү тән менән, йөрәк менән һәм тел менән. Бына шул исламдың иң төп маҡсаты, иң төп маҡсаты һәм дә Аллаһ Тәгаләнең кешелек донъяһына булған талабы. Һәм шуның рәтендә беҙ белергә тейешбеҙ, кешеләр үҙләренә хаҡһыҙ рәүештә иләһләр итеп, ягъни ғибәҙәт ҡылыу заттары итеп алған нимәләр барыһы ла ялған икәнен белергә тейешбеҙ. Белергә тейешбеҙ һәм шуны иҫбат итергә тейешбеҙ. Ҡайһы бер халыҡтар ҡояшҡа табыналар, ҡояшҡа баш эйәләр, ҡояштан һорайлар. Ҡайһы берҙәр айға баш эйә. Ҡайһы берәүләр фәрештәләрҙе үҙенә иләһләр итеп алғандар. Ҡайһы берҙәр үҙләренең пәйғәмбәрҙәрен иләһләр итеп алғандар. Христиандар һымаҡ. Ғиса алейхиссәләмде, Ғиса исемле пәйғәмбәрҙе үҙенең иләһләре итеп алдылар. Һәм уның әсәһен, Мәрйәмде. Ҡайһы бер кешеләр бар инде ағастарға табыналар. Ҡайһы берҙәр арвахларға табыналар. Ҡайһы бер кешеләр әүлиәләргә табыналар. Әүлиәләрҙең ҡәберләренә барып баш эйәләр, ташларын үбәләр, тирәләй әйләнеп йөрөйләр. Уларҙы бөйөкләйҙәр. Бөйөкләйҙәр Аллаһ Тәгалә урынына. Ҡайһы бер кешеләр шишмәләргә табыналар. Ҡайһы бер кешеләр боттарға табыналар, һындарға. Русса әйтмешләй, идолдарға табыналар. Һәм башҡа кешеләр үҙҙәренә иләһ итеп алған, хаҡһыҙ рәүештә иләһ итеп алған нәмәләрҙе беҙ инҡар итергә тейешлебеҙ. Һис шикһеҙ инҡар итергә тейешлебеҙ. Әйтергә тейеш түгел, быларҙың диндәре дөрөҫ тип. Беҙ әйтергә тейешбеҙ ла илаһа иллаллаһ тип. Аллаһ Тәгалә әмер итә беҙгә ла илаһа иллаллаһ тип әйтергә. Ла илаһа иллаллаһ. Был инде ислам диненең асҡысы. Ла илаһа иллаллаһ. Ягъни уның мәғәнәһе Аллаһтан башҡа табынырға лайыҡлы зат һис юҡтыр тип. Аллаһтан башҡа иләһ юҡ. Ягъни беҙ иҫбат итәбеҙ Аллаһ Тәгаләнең берҙән-бер иләһи зат икәнен, табынырға лайыҡлы зат икәнен, һәм дә инҡар итәбеҙ башҡа ялған иләһләрҙе. Башҡа кешеләр үҙләренә хаҡһыҙ рәүештә иләһ итеп алған нимәләрҙе инҡар итәбеҙ, инҡар итәбеҙ. Был инде ислам диненең әсәсе, ислам диненең маҡсаты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ҡул араайтум ма тад'уна мин дуниллаһи аруни маза халаку минал арди ам лахум ширкун фис самават". Әл-Әхҡаф сүрәһе. Ягъни уның мәғәнәһе әйт ти, эй Мөхәммәд, күрмәйһегеҙме ни һеҙ Аллаһтан башҡа табынған нимәләрегеҙҙе, Аллаһтан башҡа табынған нимәләрегеҙҙе, ягъни ботларығыҙҙы, ағастарҙы, ҡояшты, айҙы, үҙегеҙгә иләһ итеп алған нәмәләрегеҙҙе күрмәйһегеҙме ти? Әйт уларға, күрһәтегеҙ миңә улар ерҙең ҡайһы өлөшөн барлыҡҡа китерҙеләр тип. Ҡайһы өлөшөн барлыҡҡа китерҙеләр тип. Шулай күрһәтегеҙ миңә күктәрҙең ҡайһы өлөшөн барлыҡҡа китерҙеләр тип. Нимәне барлыҡҡа китерҙеләр улар тип. Әлбиттә, был һорау фаш итеү һорауы. Ул һорауға алар әлбиттә яуап бирә алмасаҡлар. Әйтәсәкләр, беҙҙең иләһләребеҙ ағастармы, анда шишмәләрме, ҡәберҙәге булған әүлиәләрме, бер нимәне лә барлыҡҡа китермәгәндәр тип. Улай булғас, кем барлыҡҡа китергән бар нәмәне тип әйтһәң уларға, улар әйтәләр Аллаһ тип. Шулай булғас, ниңә һеҙ ғибәҙәт ҡылаһығыҙ файҙа ла, зыян да китермәгән нимәләргә, мәхлүкләргә? Ни өсөн һеҙ хаҡһыҙ рәүештә уларға ғибәҙәт ҡылаһығыҙ? Ислам дине әмер итә беҙгә кешелек донъяһына һәм ендәр донъяһына фәҡәт кемгә ғибәҙәт ҡылырға, кемгә табынырға? Яуап Аллаһ Тәгалә генә. Ул хаҡ иләһ. Ул берҙән-бер табыныуға лайыҡлы зат. Ә беҙ шуны аңларға тейешбеҙ, белергә тейешбеҙ һәм шуны тәнебеҙ, йөрәгебеҙ һәм телебеҙ менән иҫбат итергә тейешбеҙ. Телебеҙ менән иҫбат итергә тейешбеҙ. Шул була инде мосолман кеше. Шул була инде мосолман кеше. Һәм кешелек донъяһының был донъяға килеүенең маҡсаты, һәр бер дәрестә беҙ шуға ишара итеп торҙоҡ. Шуға ишара итеп торҙоҡ, Аллаһҡа бер үҙенә генә табынырға. Аллаһ Тәғәлә әйтте: "Ва ма халаҡтул джинна вал инса илля лиябудун." Әз-Зарият сүрәһенең 56-нсы аяты. Мин ендәрҙе һәм кешеләрҙе барлыҡҡа китерҙем, фәҡәт миңә генә табынһындар өсөн, ти. Миңә генә табынһындар өсөн. Шулай уҡ әйттек бит, китерҙек аят: "Я әйюһән насу убуду раббакумул лази халакакум валлазина мин ҡабликум ләалләкум таттакун." Эй кешеләр, һеҙҙе һәм һеҙгә тиклемге халыҡларҙы барлыҡҡа китереүсе Раббығыҙға табынығыҙ, ти. Бәлки һеҙ уның ғазабынан ҡотолорһоғоҙ, ти. Бәлки һеҙ уның асыуынан, ғазабынан ҡотолорһоғоҙ, ти. Әйтмәне Аллаһ Тәғәлә минең барлығыма ғына ышанығыҙ тип. Шул етә һеҙгә тип. Шулай уҡ әйтмәне Аллаһ Тәғәлә минең бар нимәне бар итеүсе икәненә ышанһағыҙ, һәм дә мин һеҙгә ризыҡ биреүен ышанһағыҙ, иҫбат итһәгеҙ, шуны белһәгеҙ, шул ғына етә һеҙгә тип әйтмәне. Инде Аллаһ Субхану Тәғәлә талап итте беҙҙән уның бер үҙенә генә табыныу һәм башҡа иләһәләрҙән баш тартыу. Башҡа ялған иләһәләрҙән баш тартыу. Һәм шуны беҙ ағай-эне аңларға тейешбеҙ. Әлхәмдүлилләһ, беҙ быны Аллаһтың рәхмәте менән аңлата алдыҡ, ябай тел менән. Быны аңлауға ҙур аҡыл кәрәкмәй, әлхәмдүлилләһ. Һәм быны белгәндән һуң беҙ ашарға тейешбеҙ Аллаһ Тәғәләгә буйһонорға. Аллаһ Субхану Тәғәләгә буйһонорға, уға табынырға. Әйттек бит, табыныу нәмә ул? Табыныу ғибәҙәт, ул Аллаһ Тәғәләне бөйөкләү, уның алдында кәмһенеү менән, уны яратыу менән һәм уға буйһоноу менән. Шул була инде ғибәҙәт, йөрәгең һәм тәнең менән уға буйһоноу, уның алдында кәмһенеү, уны бөйөкләү. Ул илаһи зат, берҙән-бер илаһи зат, хаҡ илаһи зат. Шуны беҙ белеп, Аллаһ Тәғәләгә буйһонорға тейешбеҙ. Ислам диненә керергә тейешбеҙ, сөнки ул ислам аша беҙ аны бөйөкләйбеҙ, уға ғибәҙәт ҡылабыҙ. Ислам дине аша беҙ Аллаһ Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылабыҙ. Аллаһ Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылабыҙ. Инде ислам дине бәхет дине, һәм уға беҙ керергә, ашығырға тейешлебеҙ. Керергә, Аллаһ Тәғәләгә тулайым буйһоноп, ысын мосолман булырға. Һәм мосолман тигән һүҙ инде беҙ аңлатып киттек, ислам һүҙенән алынған. Ислам тигән һүҙҙең тамырынан алынған. Ике тамырҙаш һүҙ, ислам, муслим. Ғәрәпсә муслим була. Беҙҙә теге башҡорт татарлар һүҙҙе үҙҙәре үҙгәрткәндәр инде, мосолман тип әйткәндәр. Ғәрәпсә була ул муслим. Ягъни Аллаһҡа буйһонған кеше. Мосолман ул Аллаһҡа буйһонған, Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылыусы кеше. Ислам динен тотоусы кеше. Ислам тигән һүҙ инде ул буйһоноу, Аллаһҡа буйһоноу, Аллаһҡа бирелеү тигән һүҙ. Шундай һәр беребеҙҙең иң төп вазифабыҙ Аллаһҡа буйһоноп йәшәү, мосолман булыу. Аллаһ Тәғәлә әйтә инде: "Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра." Аллаһ һеҙгә еңеллек теләй һәм ул һеҙгә ауырлыҡ теләмәй, ти. Аллаһ Тәғәлә теләй беҙгә бәхет. Таһа ма анзална алейкал Ҡур'ана литашҡа. Беҙ һиңә индермәнек Ҡөрьәнде, һин бәхетһеҙ булһын тип, ти. Киреһенсә, Ҡөрьән индерелде, беҙ бәхетле булһын өсөн. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.